Up, up, bageser. Ondeh, dah. Baranti se dah. Diganti lagunyo jo Janda Pirang kecek. Mintak Janda Pirang kecek. Janda Pirang, Duda Pirang. Janda Pirang kecek. Kaduonyo, Janda Pirang jo Duda Pirang. Andai bacampua yo. Jadi lah samo-samo jando yo. Kuda yang mana tadi? Indak. Iyo, iyo. Bang, pakai jilbab, Bang. Beda dengan dia, Bang, nyanyi. Ndak pandai deh. Dapek deh, salah bos. Iyo lah. Talinga mayu tu. Iyo, telah. Iyo, emang tak jadi. Anak ciek lai, yo. Beda kan? Oh, ni, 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 ni. Tatimbun, tatimbun. Disuruah baranti. Ni, nan biru. Ah, payah arok. Nan biru kecek, Bang. Biru. Jadi, baganti lagunyo Manyasa dek Nek Manarimo. Langsuang tadiam, langsuang diganti lagu keceknyo. Manyasa dek Nek Manarimo judul lagu. Jo pantun sajo tu, Bang. Hah? Jo pantun salah. Ah, dek. Sumbarang uni lah ni. Iyolah. dek ni. Janda Pirang. Yo, lanjut lagu Janda Pirang kecek. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Bang Copek ni, Bang Copek. Janda Pirang. Musik. Musik. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berambut panjang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Buah janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berbadan gadang. Uhuy. Lagi, DJ. Kuda yang mana, kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berambut panjang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Rumah kukut, rumah kukut di tepi kali. Anak Cina, anak Cina berkawan-kawan. Dulu takut, dulu takut, sekarang berani. Lihat janda, lihat janda kayak perawan. Dulu takut, dulu takut, sekarang berani. Lihat janda, lihat janda kayak perawan. Ya, salam. Awak bunuah jando ko lai. Baranti jando ko lai. Awak nyo matian dah. Mati jando, lagu jando, jadi awak lanjuik balelang sabanta. Awak lanjuik balelang, agak babarapo apiak ayam dan kue, habis tu langsuang kito bajoget baliak. Jupir, Janda Pirang. Janda Pirang bunuh diri dah. Bunuh diri ya, ni? Iyo, masuak Honda lah, Manda. Kak siapa, Mas? Ya, Kak Fitri. Kak Fitri. Oh, iya. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Lela, lela, la. Ya. Lah tibo pulo giliran kami, pesan-pesan berikutnya akan datang dari panitia, yaitu malelang. Sebelumnyo kami minta maaf terlebih dahulu, mangingek dan manimbang lagu tapaso kami hentikan di Janda Pirang tadi, ya. Kepada seluruh rekan-rekan kami yang ada atau uni-uni kami, uni-uni cantik, yang penyanyi dan juga organ untuk istirahat sebentar. Kami ka malelang karena masih ado apiak ayam yang akan kami lelang sebagai ini. Kepada panitia, tolong dibawa cepat. Lai agak kareh suaro dek. Iya. Tes, tos, tus, ya. Ah, manyo. Makasih banyak. Kok kue, kok pi ayam, bawa lah kamari lai. Mai di Cineko tadinyo. Katakan tuak sajo, baru itu lah ilang. Dan untuk selanjutnya, tolong dibawa yang mau dilelang, persiapkan di depan. Jadi, dah, Pak? Rian Nelina, ko Kayu Gadang ko. Rian Nelina dari pegawai MTsN ya? Iya, betul, ya. Rian Nelina. Iyo, Pak, tapi apak je suruahnyo macik kue. Bantu dulu cek kamanakan. Sia nan ka manolong. Ah. Ya. Ini masih ada kue dari Rian Nelina Kayu Gadang, salah seorang pegawai MTsN Sungai Lasi. Sia nan partamo? Hah? Tunggu. Saratui dari ma tu? Pemuda Jorong Cubadak. Rupo Cubadak ko lain ko. Giliran ayam nan kareh nan namuah, lunak namuah. 100.000. Pemuda Jorong Cubadak. Ha. Dari sini sajo. Sorry, pemuda Cubadak. Duit anda sementara tidak laku. 150 dari sini. Hah? 200. Ah, sorry. Siko ndak bisa doh. 200 pemuda Cubadak. Oh. Jadi, bara Desti? 250 cucu Gadebok. Kupalak ko. Sorry, Cubadak. Cucu Gadebok malawan 250. Hah? Agian. Di ma nyali urang Cubadak ko? 250 nyo ko suruah agian lai. Agian. Ambo caliak dulu. 250. Panitia. Ya, 250 cucu Gadebok. Ini ambo tanyo baliak, cucu Gadebok, Desti, sia lai? Satu, duo, tigo, ampek, limo, wati 50 surang ya. Nah, awak tahu bana tu. Bakonsi urang ko mah. 250, cucu Gadebok, satu setengah kali. Ba, Cubadak. Nan di balakang tadi, ba. Nan di ujuang, iko ndak ado ambo sapo nan duduak di siko tadi ko. Nan cantik-cantik siko ndak ado ka mago kue. Ha? Ko Adit ba, oh, urang punyo sakironyo. Nan di balakang, 250, dua kali. Di sampiang, agian. Setuju agian. Tiga kali cucu Gadebok, kalimo-limonyo kamari, kalau indak, ndak jadi. Ha, kalimo-limonyo kamari, capek mah cucu Gadebok tu. Ambiak 250. Ambo ingin tahu pulo. Manyo? Urusan piti baiko, kue ambiak dulu, mah cucu Gadebok nan limo tu. Ha? Pitinyo lai. Ha, kok ka disumbang, ambiak pitinyo dulu. Ma. Ma. Iyo. Ka basumbangan piti ndak ado. Nan ka lamak. Sorry kasadonyo. Ambo ka cari piti malam kini. 250. 250 cucu Gadebok ko disumbang baliak. Mudah-mudahan apa yang diberikan bisa dimanfaatkan oleh pemuda dan pemudi Jorong Sungai Lasi, khususnya Pijar Jender. Ko harus dilelang. Kalau ambo bapandapek untuk lelang iko ko, hitungan kita satu, dua, tiga saja. Cukup tiga penawar kita kasihkan. Setuju? Sia nan partamo? Hah? Nan itu diulang lelangnyo liak mak gunakan. 100.000 pemuda bertahi lalat sama dengan saya. Cen ko ko mah. Ha, ko jalan lembo. Yo nak kan? Penawar pertama. Sia nan kaduo? Cubo dak, Bang? Indak talok. Nan di balakang? 150 dari kami. Iko 150 lah tadi nak kan? 150 ni kan? Ko kami 150 lah, talok bang acar, 160 ya. 170 dari kami. Hah? Kito agiahan. Nah. Bang. Cubadak keceknyo tadi maambiak ayam, eh, maambiak kue. Situ ko barubah lai ka ayam. Kini ndak baitu caronyo lai. 170 dari kami ya. Ambo minta 30.000 dari Cubadak, bisa ndak manolong urang ko? Manjadi haragonyo bara tu? 200. Agiahan tambah 30 kan? Oke ya. Deal. Tiga kali 200.000 dari kami. 30 ambo minta kamari. Api ayamnyo ambiak agiah ka situ. Kito ndak paralu pitih banyak-banyak. Ndak boleh. Ka pitih banyak-banyak, nan penting panitia panek maetong bisuak pagi. Nah, ko. Telepon. Tapi 100 ini pikiran je benda. Ndak ado baliak tu. Ha, ko teh urang ko. Teh 100 je lah, eh. Ha, ha, ha. Dia sirah pitihnyo. Woi, panitia, kaguliran Cubadak baiko. Jan dikadagong murah-murah lah. Pitih sirah ka sado. Ha, ma nan kaduo? Ayamnyo ma? Ni uangnya. Kue udah. Tolong dibantu.